Una voz bien fuerte de machos que aúllan con harta fuerza. Los lobatos van a presentar los días de la semana. Días. Momento, alarga por favor, alarga. Alargo. Ya. El nombre de la manada Maina Nui está todo referente contra el concepto de la isla de Pascua, ¿ya? No podemos decir el significado porque es una mística de nosotros que cuando son promesados tienen derecho a saber el nombre del significado de la sección. ¿Ya, jefe? Ellos como lobatos también vieron todo lo que... ¡Atención! ¿Sí? Ya. Si se pongan más acá, jefe. No, tienen que estar de aquí. Tiene perfecto. ¿Pasea? Ya. Fuerte sí, porque no hay micrófono. No Ya. tenemos los micrófonos. Los días de la semana. Sí se ve. Vamos a conocer primero el día. Ese que se cayó no es al agua. ¿Cuál es el día? ¿Dónde está el día lunes? Sábado. Día lunes, mucho para todos. Yo voy a presentar el día lunes. El día lunes se llama Mahana Monije. Monire. Monije. Ya, el lunes. El martes, ¿qué lo tiene? Yo presentaré el día martes. El día martes se dice así: Mahana Piti. Mahana Piti. Miércoles. Yo voy a presentar el miércoles y se dice Mahana Taru. Taru. Yo voy a presentar el día de la semana Mahá. ¿Qué día? ¿Qué día es? ¿Qué día es? Jueves. Muéstralo, hijo. Muestra la pancarta. Mahana Maha. Mahana Maha. ¿Ya? Qué difícil este. Sí. Vamos a ver. Vamos a ver. Si está al revés, más difícil todavía. ¿Cuál falta? Viernes, pues. Viernes. Voy a presentar Día viernes. el día viernes. Muéstralo, hijo. Muéstralo así y revisa. Mahana Pai. Pae. ¿Ya? Mahana Pae. Vamos al día de la fiesta, el día sábado. Falta el día sábado. El del carrete. El día Eso. sábado se dice Mahana Opu. Mahana Obu. Y el día domingo. El descansado. El día domingo se dice Mahana Tapati. Mahana Tapati. Sí me gustó, sí me gustó. Sí me gustó, sí me gustó. Sí me gustó, sí me gustó. Ya, un aplauso de la Edita para los lobatos. ¿El eléctrico? No, pues un aplauso de Scout. ¿Ya? Un aplauso Scout, Edita. ¿Ya? Sí, uno, a la una, a las dos, a las tres, al agua. Díaz, un aplauso para los lobatos. Ya, se demoraron mucho. Ya, yo voy a hacer un aplauso. Voy a... Ya. ¿Cuál? La lluvia. Ya. Vamos a la lluvia, ¿eh? Con dos. Con tres. 4, Cinco. 5, Cuatro. 4, Tres. 2, Dos. Uno. A continuación vamos a presentar los estupendos, los regios, los bacanes, los dormilones de la trova. ¿Ya, trova? Lo hacen acá, allá o acá, donde quieran. Ya. Sabemos intercalado, Después me alumbré. Ya, ¿qué van a presentar, chiquillos? Un skate. Sí, tenemos dos. ¿Qué es lo que es? ¿Qué es? Es simplemente una escritura que hicimos para representar a Inanna Matatoa. Ya, perfecto. El grupo Inanna Matatoa nació el 5 de julio del 2010, hasta ahora el 24 de enero del 2012.
Hemos hecho lo posible para hacer un mejor mundo, una mejor sociedad, un mejor vivir, y luchar por esto con... Respeto con la piscina, apenas lo ven, pues. Tienes de con corazón. Libres de corazón. Fines con el corazón. Tienes con el corazón. Defender al pobre y al rey, a la familia y ajenos por a futuro para justo y seguro. Fauna matajá. Nena matatoa. Se quema el libro en las manos, ya. Pascuense es nuestro origen y una historia tiene. Un hijo luchador, en su honor el grupo se creó. Por un futuro más luchador y nana matatoa. Ya. ¿Tiene algún aplauso? ¿Un aplauso? Este aplauso es como una canción. Se llama La canción del búho. Y es así. Desde Valparaíso vengo y les traigo esta canción. Canta el búho 2 veces. Pongamos atencióncitos en cunclillas. También cunclillas y atención. Desde Valparaíso vengo y les traigo esta canción. Canta el búho 4 veces. Pongamos atención. Ahora sí. ¿Ya? Ay, ahora sí. Y ahora, ¿cómo patrulla va a presentar? La tropa. Les vamos a pedir a ambos grupos que se den 3 pasos más atrás, por favor. Mientras tanto que están ahí poniéndose de acuerdo. Ya. Listo. Esto se llama... No tiene nombre. No tiene nombre. Es muy inventado para nosotros. Bueno, yo estoy acá. Ya. Se llama el ejemplo. Silencio. ¡Pelotón! ¡A formar! ¡Enumerarse! 1, 2, 3, 4, 5. Castigado una semana. Es tu culpa. Es más bueno que para qué. Pasó la semana. Hola, ¡Pelotón! ¡Orden!
¡Soldado, más rápido! ¡Soldado, enumérese! 1, 2, 3, 4, 5. Castigado un mes. ¡Oh! ¡Mira como hombre! De los guachiduros. La policía. La Argentina, ¿no? La Argentina, ¿no? No. Oiga, ¡Pelotón! ¡Formar! ¡Rápido, rápido, rápido! ¿Dónde voy yo? No. Ahí. Numeroso, soldado. 1, 2, 3, 4. 5. Ya, vuelvo. Oye, está bien, pues. Tenía que estar por él. Faltado, no, dejamos la que no puede ser. ¡Pelotón, formar! ¡Rápido! ¡Silencio, soldados! ¡Enumérese! 1, 2, 3, 4, 5. ¡Así me gusta el hombre! Ay, a mí también. Mantengas ahí bastante, acá. Me dio mucho calor. Muy bueno. Ya más en una...